Tsawra nu wa hpung masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online hku na mungga hpe len shalai lu na ahkaw ahkang ahkying aten hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe n dang tsun hkra shakawn ai re. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun gaw la lu na matu lata tawn da, Chyum daw masum hpe shawng hti na re. Shawng nnan, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 27. Shing rai, Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren shinggyim masha hpe hpan da wu ai. Shi a hkrang sumla hte maren Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim nusha hpe shi hpan da wu ai. Bai lahkawng ngu na Chyum daw gaw, Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 10 rai na re. Na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik ga law. Hpang jahtum langai mi gaw, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 daw kaji 15. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai Chyum daw masum hta mahta na mungga ga baw hpe, Karai Kasang jaw da ai hkrang bung hpe shagreng ga, ngu nna jaw da hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 daw kaji 7 hta, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, wenyi myit masin hkumhkrang lam kaba masum hte hpring tsup hkra hpan da lam hpe mu lu ai. Ndai lam kaba masum hpe shagreng lu ai rai yang, KBC a shi ning masing rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai kata e, dai lam hpe jahkum tsup ya ai daw shan sanit, shing n rai, lam yan sanit hpe anhte gaw sharawt sa wa lu na ga ai re. Karai Kasang jaw da ai hkrang bung hpe shagreng lu na matu, nambat langai anhte galaw ra ai lam gaw, anhte a wenyi makam masham hpe gaw sharawt ra nga ga ai. Sasana shang ai 50 ning hpring ja Jubli chyeju shakawn hpawng hpe, 1927 ning hta Manmaw sasana wang kaw e galaw lai wa sai re. Ndai chyeju shakawn hpawng kaba hta e, sasana sara kaba rai nga ai Dr. Ola Hansen gaw shi gale tawn da Jinghpaw Chyum laika hpe e, anhte a kaji kawa rai nga sara kaba Damawng Naw Lata gaw ap ya lam hpe chye lu ai. Dai Chyum laika ap ya shani sara kaba Ola Hansen hku na tsun ai ga hta e, nanhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni ndai Chyoi Pra Chyum laika hpe hkap la nna madat mara hkan nang hkan sa rai yang, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum ai chyeju, n htum n wai ai asak wenyi hte hpaji byeng ya hpe hkam la lu na re. Ya nanhte kaji kadun, n chye n chyang, n kung n hpan, matsan mayan rai, n dan n leng ai amyu rai nga timung, htawm hpang de gaw nanhte amyu masha ni, galu kaba wa lu ai amyu, law htam ai amyu, sut su ngam ai, chye chyang kunghpan ai amyu ni tai wa na re, masha law law hpe woi awn lu ai amyu masha ni tai wa lu na re, nga nna shaman ga tsun net, Chyum laika hpe ap ya lam hpe chye lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, wenyi makam masham hpe gaw sharawt ai ngu ai hta, Karai Kasang a mungga hta ru jung let asak hkrung lu ai lam hte sape majing tai lu ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Karai masa hpaji dinghpring kaba rai nga ai Bonhoeffer tsun ai gaw, sape majing n tai lu ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu n lawm ai, amying sha shatut ai Hkristan asak hkrung ai lam re, nga nna tsun da lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, mungga hta ru jung na asak hkrung ai ngu gaw, Karai Kasang tsawra ai, Madu Yesu Hkristu tsawra ai, sape majing tai let asak hkrung ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Lai sai ten, jinat a mayam kata, anhte Wunpawng amyu masha ni kanoi kanoi htum mat wa saga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte Wunpawng amyu masha ni hpe grai tsawra ai hte, jinat a lata kaw na anhte hpe hkye shalawt la nna, mungga ninghtoi hta hkawm sa shagun ai majaw, dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni, bai prawn wa amyu masha ni, bai tsawm htap wa amyu masha ni, tai lu ga ai re. Rai timung, anhte a wenyi makam masham hpe ndai kaw sha myit shadik nga n mai ai. Ndai hta grau nna tsaw jat wa hkra, anhte a wenyi makam masham hpe gaw sharawt ra na ga ai. Sasana sara ni tsun ai, anhte Jinghpaw ni a makam masham gaw hpyi kaw sha naw re, nga nna tsun ma ai re. Dai ni anhte KBC a sasana asak gaw 150 ning de du wa nga sai. Anhte a wenyi makam masham lam hta mung, sasana asak de bung tre hku nna kung galu kaba wa ra nga sai re. Yesu a aten hta mungdan ngu nna tsun ai shaloi, Roma mungdan hpe sha mu ma ai. Yesu tsun ai Karai Kasang a mungdan hpe n chye na ma ai. Ndai mungdan lahkawng a shai hkat ai lam hpe mung n chye na ma ai. Roma mungdan ngu gaw arawng aya n lu ai matsan ai ni hpe dip lu dip sha ai, matsan ai ni n prawn lu hkra, ahkun hkang se law law hta ai lam hpe chye lu ai re. Yesu tsun ai mungdan ngu gaw, matsan lu su ginhka ai lam n nga ai, shada da dip lu dip sha n nga ai, dip sha hkrum ai ni hpe shalawt ai mungdan rai nga ai re. American gumsan magam galaw lai mat wa sai George Washington tsun ai gaw, Chyum mungga de Karai Kasang n lawm yang, ndai mungkan hpe tara rap ra hku na up hkang lu na n re, nga na tsun lai mat wa lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte a wenyi makam masham hpe gaw sharawt lu ai re yang chyu sha, tsawm htap ai sut masa lam, tsawm htap ai mung masa lam, tsawm htap ai shinggyim nga pra lam hpe anhte gaw gap lu na rai nga ga ai re. Karai Kasang jaw da ai hkrang bum hpe shagreng lu na matu galaw ra ai lam kaba lahkawng gaw, myit hpaji hpe gaw sharawt ra nga ga ai. Myit hpaji hpe lu la na matu Karai Kasang hpe hkrit kamyin ra ai lam, Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 7 hta tsun da lam hpe mu lu ai re. Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hkawhkam rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa ai re majaw, Karai Kasang kaw na lu la ai myit hpaji atsam marai hte Israela mungdan hpe grai ngang kang galu kaba hkra woi awn gaw gap lai mat wa lam hpe mu lu ai. Shawlumon hkawhkam mung Karai Kasang kaw na lu la ai myit hpaji atsam marai hte Israela mungdan hpe grai hkyik hkam hkra gaw gap lai mat wa lam hpe mu lu ai. Dai hte maren sha, Nehemia mung Karai Kasang kaw na lu la ai myit hpaji hte hten run hten tsam mat sai Yerusalem mare bunghku hpe yak hkak ai lam amyu myu hkrum ai kata kaw na, nhtoi 52 ya laman Yerusalem mare bunghku hpe woi awn gaw gap shangut lu ai lam Chyum labau hta anhte mu lu nga ai re. Pyintit hpyen jau bu kaba rai nga ai Napoleon tsun ai gaw, mai kaja lam hpe myit sawn sumru ai lam hta kunghpan ai ni mungkan hpe up lu ma ai, nga nna tsun da lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte amyu masha ni mung, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai ni tai yang, Karai Kasang kaw na myit hpaji atsam marai hpe anhte hkam la lu na ga ai. Karai Kasang kaw na myit hpaji atsam marai hpe hkam la lu yang, dai ni anhte amyu masha ni hpe gyit hkang da lam shagu kaw na, anhte lawt lu ai ni, myit sawn sumru ai lam hta e kunghpan ai amyu, hpaji hpan shagu hta e byi shadi jawn mawng lu ai hpaji ninghkring ni hte ging shalat chye ai ninghkring ni law law, anhte amyu masha ni kaw paw pru wa lu na rai nga ai re. Karai Kasang jaw da ai hkrang bung hpe anhte shagreng lu na matu galaw ra lam ga masum gaw, Karai Kasang a hkrang bung rai nga ai, anhte a hkumhkrang hpe manu shadan makaw maga hkang zing ra nga ga ai re. Sasana sara ni anhte Wunpawng amyu masha ni hpe maram yu ai shaloi, anhte hta e n kaja akyang lailen masum hpe mu ma ai re. Dai n kaja akyang lailen masum gaw, tsa chyaru ka ni n se n sa ai lam rai nga ai re. Ndai lam hte seng nna, hpung masha ni yin la ai ga shaka kaw mung grai ahkyak ai hku na, ka shalawm da lam hpe mu lu nga ai. Ndai n kaja akyang lailen masum a majaw, dai ni anhte amyu masha ni lam shagu hta ning ra nga lam hpe mu lu ai. Hkam kaja lam hta ning ra ai, mayat maya lam hta ning ra ai, bawnu machye machyang lam hta ning ra ai, shinggyim nga pra lam hta mung ning ra lam hpe mu lu nga ga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni hpe kaji mat wa shangun ai, htum mat wa shangun ai, ndai n kaja arawn ai mahkra hpe anhte asai ashan kaw na, anhte asak hkrung ai lam kaw na, yeng seng kau ra na ga ai. Anhte asak hkrung ai lam kaw na, ndai n kaja akyang lailen ni hpe raw sharun kau lu ai rai yang, anhte amyu masha ni lam shagu hta greng ai amyu masha ni tai wa lu na ga ai re. Hpang jahtum, ga bunghtim hku na tsun mayu hta, amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na matu, Karai Kasang mungga hta ru jung na, asak hkrung hkawm sa nga ga, anhte a myit hpaji hpe gaw sharawt nga ga, Karai Kasang a hkrang bung rai nga ai, anhte a hkumhkrang hpe manu shadan makawp maga nga ai rai yang, Karai Kasang myit du myit dik ai amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na ga ai law. Tsawra nu wa hpung masha ni yawng a ntsa Karai Kasang tut tup bau sin shaman ya nga u ga.